rumah panjai kitai. Tabi bala mayuh lalu selamat kitai betemu baru ba cherita empulu kitai ke sekali tu tusun ti ke 144. Kita udah ninga ke nibung ngelicha bala mayuh sida serumah enggau bala pengabang ke datai pasal utai ke enda tau enda dikereja sida lebuh maya pengerami nikah lensam seduai empulu. Udah ninga gerah ari nibung nya tadi orang mayuh pan Sama enggau naka ulih ke sida iya deka nyaga ulah diri enggai ke enda senunuh ke ngujung ke sida tau tulih ke penusah ke enda disadang maya rami nya. Nibung lalu ngingat ke tangkan Bungai Nuing ke dipadah ke ngagai Lansam ke ngasuh sida nyendia ke piring satu kali semilan dengkah ba pemangai piring ba pantar sereta enggau ngelekat kisang ba tiap tiang ruai ari atas enggau ari baruh iya nya tiang pantar enggau tiang tempuan. Sebarang ke bisi pua kumbu mega lalu dep peransang ngelekat ke pua kumbu nya ba dinding pantar sida iya. Aaa nama deh sereta sida iya udah tembu ninga gerah ari nibung nya tadi sida perlu beguai pulai ngagai ruai enggau bilik diri empu laban deka nyendia ke semua utai ke udah dipadah ke. sereta disebut nibung nya tadi. Udah temu nibung bejaku dia lansam lalu bejaku mega ngagai sida serumah lebih agi ngagai bala sida nembiak iya ke rumpas rumpas. Nya alai ku iya Aku minta saup bala kita ba kiai ke rumpas rumpas. Nulung aku nangkap babi belang kami ba ujung bilik din tumu pagi pegila. Babi nya deka dipelintang ke ba kaki tangga kena ngalu penatai orang ari panggau. Nambah ke nya aku mega. Minta tulung ngentak kedua batang sangkuh ba kaki tangga lalu ba lalau ari sepiak-sepiak mega digemar enggau sangkuh ari pun lalau nyentuk kepala tangga. Ba ujung lalau lekat ke isang lalu udah nya jentang ke pua kumbu ari atas pala tangga. Ngambi ke bisi disuruk orang ke niki. Pia ku Lansam bejaku enggau sida ke biak-biak. Sapa kita ulih limpang mantu aku? Pia ku Lansam nanya sida iya. Ninga nya lalu angkat Sawing. Ooh aku ulih unggal. Nya nadai pedis pengawa ke disebut deh nya. Pia ku iya. Udah nya peda angkat ga ujan madah kediri ulih. Udah meda seduai nya tadi tak nadai betangguh deka nulung lansap dia bala sida ke bukai baka sida berauh, sida unju, sida belawing. Nya madah kediri ka magang-magang nulung ngereja pengawa iya teku lansam nya tadi. Ooh terima kasih kita udah enda belampung ati nulung mantu aku. Tang aku deka nemu sapa nyadi tuai kita deh. Ngambi ke nentuka pengawa kita nya mujur enda besuah-suah enda betangguh lebuh kita ngereja iya. Ku Lansam. Nanya sida iya. Aaa sida sebuat pan lalu beperening pangan diri udah nya. Meda sida iya lama enda nyaut lansam dia ada tekenyit sida iya. Ninga nyawa siku orang tuai ke duduk ba pantar empati din. Ooh ti sida ke nembiak nya nadai orang ngulu ke sida ngereja pengawa awak ka aku awak lansam ngiring sida iya. Sida nyata bebiak magang peda aku. Engka sida enda nemu ngatur diri empu deh. Pia ku orang nya. Sida alu semua malik ngagai orang ke bejaku nya tadi. Peda sida tak ayum de nya tadi. Tuai bala sida ke begiga ba Sungai Daun lalu bulih lelabi ke besai amat da tanda ulih bunuh sida iya ke ngujung ke lelabi nya tadi lalu dilepas ke sida ba lubok ba kaki kerangan penai sida iya muak ari ili. Apu deh nya iya kumbai aku udah mulai kediri de tadi. Pia ku Lansam nyaut. Au aku metu wai Lansam. Aku sigi empai ka mulai kediri aku nama wang kitai tu lalu bedau temu pemutus iya. Aku ka menda pengawa kitai enda janggal. Enggai ke nya enda temu tunga. Bai ku tai bisi salah da kerja. Pia ku Awam. Ooh manah nya iya manah amat nya. Nasit amat di sama deka enggau kami lalu nyadi tuai bala kami ke nembiak tu. Manah meh nya nuan bisi ngiring nunjuk ke kami ngereja pengawa pia ku Sawing bejaku. Bala sida ke nembiak nya tadi endang tebal agi udah begulai enggau ayum lebuh ke sida ke begiga ba sungai bedau lama ke udah deh. Aaa nama deh ayum eh nyadi tuai sida iya ngatur semua pengawa ke patut dikereja sida iya nitih ke dipadah ke lansam nya tadi. Bala sida nembiak nya pan lalu udah nya lalu dibai ayum begempuru ba ruai iya empu din uhh laban din nyamai agi berandau ku iya. Awak ke nyamai alai iya ngatur pengawa bebagi ke pengawa ke dikereja sida nya. Pengawa nya tadi enda tau enda tembu dikereja sida iya sebedau mata panas muchuk raras hari siti. Aaa nyau ngenang sida neging serumah ke nyendia kediri tadi nyambut pengawa nikah lansam seduai empulu nya. Bendar sereta kiruh meh sida iya tak berengkah ari sehari nya ku jerita udah ke berandau nya tadi. Sehari hari nya nyentuk ke malam sida nadai entu jenuh ngereja pengawa. Sida enggai ngudah-ngudah ke utai ngapa laban ne udah chukup ditangkan Bungai Nuing enda tau enda ngereja pengawa ke dipadah ke iya ngagai Lansam dalam mimpi Lansam nya. Bala orang ke datai ari rumah bukai lebih agi kaban belayan sida iya empu ke diau ba bilik sida pan sama mega besaup ngadu ka pengawa kena tau enda dikereja. Taja pan sida iya datai ari rumah bukai tang sida iya sama ransing sama gagit ati ngereja pengawa nya laban nyau ninga orang ke ari atas nyin sida ari Panggau Libau nya deka datai maya pengerami nya. Nya alai beduduk ari saup bala kaban belayan ari rumah bukai nya tadi dia pengawa penyu berasai lempung dikereja sida iya. uhh Malam nya tadi dia lansam seduai empulu sama berati ke lalu meda ngepan ke deka dikena seduai iya mansut kediri empu. Lalu empulu yen tadi mantai ke ngepan ke dianjung endu dara manis muka iya ke landik becerita pandai nengkebang. Pia ga lansam lalu mantai ke ngepan ka disimpan iya ba bilik mensan iya ke dianjung Bungai Nuing malam dulu agi ari nya. Maya ke deka beradu nya tadi dia empulu lalu ngasuh indai iya lunggak madah ka ibu iya sulah iya nya entua nibong da nya bini labuk ka benama Murti enggau indu bukai. Baka sida Berdai, bini Nibong, Lemtan, anak dara Labuk, Mengan, bini Ubau, mayuh indu sida bukai deh. Sama dasuh datai ngagai bilik. Kia ke magang ngambi ke sama besaup ngadu ke ngepan pulo nya tadi. Lebuh sida ke mantai ke ngepan nya ari dalam sintung iya ke kena endu dara manis muka nya nyimpan gari nya tadi dia sida iya bisi enda ngelala sekeda ari utai ke dianjung endu dara manis muka nya. Iya ke bendar sida iya enda nemu bekeni ngena kereban nya dini alai ngelengkat ke iya ba tubuh empulu. Sebedau sida ngias tauka masuk ke ngepan nya tadi dia sida iya bisi mantai ke piring sekali lima lalu besampi minta endo dara manis muka nya datai nunjuk tauka madah ke sida iya. Bekeni jalai ngena ngepan nya ti sida ita lekat penemu enda nemu bekeni ku jalai ngena nya. Jalai sida iya minta tunjuk kenu dara manis muka nya. Pia ga lansam ke ba bilik mensan sepiak sama mega dibantu dua tiga iku sida lelaki ke bukai kena bisi peneleba ngena ngepan lelaki. Baka sida Neging, Labuk, Megong enggau sida Emparan sama bisi datai ngagai bilik mensan kia. Sida iya pan bisi mega mantai ke piring sekali lima dikena sida iya minta diri nadai utai nanggul nadai utai nekul lebuh ke ngari lansam nya tadi. Bisi nyamai mimit ku cherita lebuh sida iya masuk ke pan lansam. Enda baka enggi bempulu sepiak laban nadai entu mayuh kereban ga nya taja nya enda iya chukup ngepan ke danjung meng uyang nya tadi. Iya nya alai uji kitai berati ke ngepan ke kena lansam nya neh au kitai ngading enda lama. Aaa lalu dep pasuk kiang kerimuk meda nya baka kemujuk mati telentang pasuk. Ke unus pit seratus baka beketan tulus pulai belelang. Pasuk ke simpai rangki peda tak cheli-cheli baka anak semalau ili nepan ba rangkang. Pasuk ke demam ngeraran ba kuan buku ruas tulang. Dadu ke langgu tinga mangka dijanga bau nukang. Lalu dibelit ke sirat sekechit tau kena nekang langit. Kemarau langkang. Ti nya baru dadu ke iya sirat seguma gumul berat sepikul lapan pegedang. Tangkup ke iya tapu linga lingu ujak bulu belajau lelang. Tangkin iya tikai burit peda tak benit-nit baka labit madu midang. Nya baru tangkin iya luching dinga kenu nyau berenaing munyi naning kemeling lubang. Tangkin iya belading unding ngerinding untak tulang. Dajap tajam penyapan jari meranggang. Nya baru tangkin iya belikar lapar puak menua badi andai bemata changka. Unsut diubut munjung jejabung kebal asal tibak tangkal ba buku ruas tulang. Udah nya lalu dikena iya penyelinting sama da sangking ke ngena magang. Pasuk ke gagung kulit kija langit nyawa begigit datai da langit gentilang remang. Kena iya gagung kulit remaung nyawa negung da mua lubang. Chukup meh ngepan ke dikena lansam nya tadi. Ukai meh main gaya pengering enggau penyigat iya udah iya ngena utai nya tadi. Laban ngepan nya ukai ngepan sengapa ne endang ngepan ke diberi keling danjung bungin nuing ngagai iya kiya. Enda kering pun kitai nyau kering enda sigat pun kitai nyau sigat meh ngena iya neh. Pia ko eh. Au. Nya alai diatu kitai nya tadi ngading Baka ni penyigat lansam udah iya ke ngena ngepan nya tadi. Peda kenu penyigat iya balat amat sigat ari antu jukat ke berundang petang. Ada reruntu baka antu buyu pulai nunang bini orang. Bangat kering ari saging ngulur rintung puang. Sigau ari lalau pandang nyang. Peda mata enggi iya tadi baka pelaga leka kelam. Peda tachak udu tampak ari bulan meratagan. Ukir rusuk ngia ngerayuk nandan jelayan, kelingai pah nyau deluyah lapan betangkan. Buk enggi iya kelapung emas mau serugan. Iya nyelai uhh tusun cherita Empulu ke sekali tu dilengka ke kitai naka tu dulu neh. Aku nemu kita nya. Agi belala endar lebuh iya dilengka ka aku ditu. Tang laban kitai semina ninga ka penemu lansam tu ke masuk ke ngepan iya nyadi iya tu nya baru udah tembu beradu ba bilik mensan nganti maya seduai iya empulu ke sama pansut ke ruai udah nya tadi. Iya nya sebedau penatai orang ari Panggau Libau ka semaya niki maya mata hari panas uhh nampun da langit dia. Nyadi maya nya nya tadi uhh mata hari sigi nyau ka sengak nampun da langit din. Nya alai seduai iya nya nyau udah tembu nyendia kediri bepasuk ke ngepan nya tadi. Ok naka tu dulu kitai betemu ba tusun ti ke 144 tu peninga mayuh. Nyadi tentu ga kita nya tadi nyau gagit ka nganti ba tusun ti ke 145 neh. Ya besererak ditu dulu kitai au mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi retunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungas teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup. Cherita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.